sa ayun sa pabimbiyangan, mamajo kamanakan, malape bulan Ramadan, salam bajawe kamanangan. Barayo di kampung kita, adai budaya di tanah Bundo. Bajawe tangan salyang basuh, arek ganggang salyang menyapu. Salam barayo dari Minangkabau, dibuka gulai ketopek gulai kapau, basanda gurau jusana dari rantau, lelah pulang Minang Maimbau. Salam barayo dari Minangkabau, basembong tangan saling menjambau, basanda gurau jauh rantau, lelah pulang Minang Maimbau. Basanda gurau jauh rantau, lelah pulang Minang Maimbau. Daru arapu sikara kali, basambuang manginyo panyiarang, baputa kampung coba kuliah yang Minangkabau, babagi salam. Barayo di kampung kita, adai budaya di tanah Bundo. Bajawe tangan salyang basuh, are ganggang salyang menyapu. Untuk indo-indo nan sakit pinggang encok rematik pegal-pegalino dek kurok-kurok dek kadas dek kudis dek kantik-kantik kadang kedua. Kalau nanggap puak bisa kuri nan kuri, bisa langsing nan langsing, bisa langsung mati. Minamayaki sa imbe sa pagi, pasti ayah ay manangin. Oke. Aku kini nadibo, we kakak diri adia sunti jauhin anda penyong. 87 hanan ada datang, ini engkau dipasang, usah ragu jo bimbang, dada petanyo kabalakang. Ranggae nasib nyomalang, kaki kidala batumpang, tungke kece orang asam bilang balik datang, akalang minta goyang. Oke, kita goyang dulu. Kau upek si daun kacang, gue pagi jua padang, panggal lejo hatian, abi ube dena bulan. Kau aleng Allah dikuncang, ube nyosi jago limo, sakit matojo sakit pinggang, ondema asi daun singon. Abang dikasihi Tuhan, ayamnya hilang, asal lusin hai, atak kajuli pulo, asal lusin tibo darat darat. Salusin barang kue, salusin barang kue, sana punya dua le. Nah, itu kalau bersama minta boleh karena pelaku, kalau yang dikuncang anggota capui. Nah, ya. Ya, AK 12 dikasih 9, 48 73. Kalau enggak tahu udah boleh nggak lah. Dua boleh apa? Kalau nggak sobo, kalau nggak sobo boleh dapat lah. Nah, 3 udah boleh, 35, 58, 73.